Bro, semalam gue ngimpi digigit nenek-nenek tapi nggak berasa. Lah iyalah nggak berasa. Ya orang digigit nenek-nenek, orang giginya kagak. Itu kalau nomor togel kita cak, keluarnya pasang berapa ya? Ah, gua nggak percaya gitu tuan. Dosa tahu. Orang gila ini, nggak ada kelas. Orang gila nggak baju. Lah lu ngapa, Tong? Mana kejar orang gila, Bang? Lah orang gila. Mana orang gilanya? No no no, orang gila ya no. No, tanya sama orang gila kalau mau minta nomor togel. Wah, ide bagus tuh, Im. Anak siapa? Anak siapa? Woi, Ya, otak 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 otak. eh deh, dipanggil diem aja. Apa? Woi, nomor berapa nomor yang keluar? Set, orang gila lu tanya. Eh, ditanyain nomor. Gila ya. Lu yang gila. Udah tahu gua gila ditanya nomor.